Rom a lian 1 a neu 8 panin a 15 sung hi in ah, nungkal in ah Rom a lian 1 a neu 1 panin a 7na i kikum a, maikal ciangin ah Rom a lian 1 a neu 16 panin a 17na maikal ciangin ah kikum khawm ding hi hang. Topa kammal simna hong nei ning in, tua ciangin ah Topa tawh ki-apna hong nei in, Topa kammal sungah lut pah ding hi hang. Jesu na upna thu uh leitung mi khempeuh in genbelin nei uh ahih manin, tua Jesu hangin Pasian tungah ka lungdamna thu kohbelin ka nei hi. Ama Tapa hangin lungdamna thu ka lungsim khempeuh tawh hilhin, a na ka sep Pasian in hih ka thugente a man taktak ahihna thu hong thei hi. Thu ka nget simin note ka hong phawk tawntungna le ama deihna ahih nak le khatvei teitei ciangin note kiangah ka hong pai theih nading ka utna thu Pasian in a thei hi. Kha thuah note na thahat theih nadingun Pasian in a hong piak thuphate hong genpih nuam ka hih manin note tawh kimuh ding ka ut mahmah hi. Tua bang ka cih ciangin kei upna in note hong thakhauhsakin, note upna in zong kei hong thakhauhsakin phattuamna i ngah tuak theih nading ka deihna ahi hi. Khrih sungah sanggamte aw, Gentile midangte lakah thu um mi ka ngah mah bangin note lakah zong ngah ding lametna tawh note kiangah pai ding tamveipi ka gelzel hangin ka hong pai theih lohna thu nong theih ding uh ka ut hi. Nuntakna sang mite le nuntakna niam mite, mipilte le mihaite a kuamah peuh ka huh ding ka tavuan ahih manin Rom khua-a a om note tungah zong lungdamna thu hilh ding ka lawp mahmah hi. I simkhiat Topa kammal tankip ciat Topan thupha hong pia hen. Ki-apna nei ni. Itna Pasian, hehpihna Topa, tu-in ah kei na tapa in ah Topa na kammal nungtan gamtang in ah ko na tate adingin ka khau na ahih mah bangin, tu-in ah Topa gen ding pulak ding kei na tapa ka ding a, kei kia bek hong dingsak kei ta in. Nangman hong dinpih inla, nangman hong ompih inla, hong genpih hong pulakpih inla, hong tangkopih inla, Pa Pasian aw, nangmah le nangmah nong kipholak a, nangmah le nangmah nong kigen a, hih mun a om ko na tate Topa Pasian, nangman hong hopihna khan hong vak in ah, aw Topa Pasian, nangmah hopihna le khan vaknate tangsa in inn lam nong zotsak ding uh cin Topa nang tawh kong ngen uh hi. Pa Pasian, nangman thupha hong pia inla, hih na kammal in Topa Pasian na humopsa ahih mah bangin ko na tate sungah Topa tengin a nungta ngiat dingin thupha nong piak ding lunggulhin, hih thu teng khempeuh muandang suandang na hi lo in ah ka Topa uh Jesu Khrist min suangin kong ngen kong thum a vanglian kong bia Pa Pasian aw. Amen. I kigen mah bangin ah Rom bup sung sut ding hi hang a, sia pawlkhatte in ah a sut tak ciang kum nih kimkim bang, kum thum kimkim bang sawt a, Rom bup sung a sut zawh nadingun ah en bang tanvei sawt ding cih i thei kei a, bang hiam cih leh, ken hong en dingin khawng nong ihmut pian uh a ahih leh kei ka kiginzah sangin hong sawh zaw ding ka hih ciang maw, bang tan sawt ding kithei lo maw. In, ciamnuih khat hong gen leng, hong kipan dingin ciamnuih gen zong ka gen thei hiam maw. In ah, sia uham khat le sia khangno khat kiho in ah, tua sia uham pa in ah, ken hanthotna ka piak ciangin ah, thungaite pawlpi mite, a lusuk pian uh a, a kun pian uh leh ken thu ka gen in ah, zan nitak in ah ka angah ka zi ahi lo numei khat ka tawi hi, ci leng pen hong dak pah uh hi ci. Tua hong dak uh cianga tua numei pen ka nu hi ka ci hi ci. Tua pen a khangno pa in a hoihsa lua ahih cianga, a maikal cianga, aman zong a pawlpi mite a hanthotna piak cianga kun piansa ahih cianga, a pawlpi mite kun piansa ahih cianga tua pa i thugen pen zang in ah, a sia uham pen pa i, zan in ah ka zi ahi lo numei khat ka angah ka tawi hi a cih cianga, a pawlpi mite vandak in ah en pah hi ci, pay attention cihna maw. Tua le tua amah pen ka nu hi a cih lian pen mangngilh ta ahih cianga, Kua hiam ka thei kei hi, ci hi, ci maw. Tua cianga hong nong kun pian un le ken zong tua hong zang thei kha ding maw. Tua cianginah Topa kammal a za ding le khan a ne dinginah a pai ihih mah bangin Topa nah, Topa ngiat mah inah ama khan hong vak ngiat ta hen. Inah nungkal inah i kikopkhopna ah tua lungdamna thu pen, tua gospel pen kua dang kiang pan hong pai loinah Pasian kiang panin hong pai-in tua gospel pen Pasian ahi cinah amah pen hong kipatkhiatna, tua Pasian pen gospel hong kipatkhiatna, tua lungdamna thu hong piankhiat, hong kipatkhiatna amah pen a source hi cinah i gen a. Tua bek tham loinah bang gensuk lai hiam cihleh, Paul uh inah kei pen Jesu sila Paul uh hing cinah Rome khua a thu mite kiangah kimeiset a, tua mah banginah nang kei kua sila i hi hiam i nuntakna ah cinah nunginah question i kidong hi. Kal khat sung tawntung zong tua question pen a kidong dinginah, ei le ei a kidong dingin a kilam hi ni. Nang mawhna sila na hi hiam? Ahih kei leh sum le pai sila na hi hiam? Ahih kei leh Jesu Khrist sila na hi hiam? Mawhna a bawlbawl dingin, Pasian deih loh gamtatna a nungtata dinginah na nuntakna ki-ap na hi hiam? Sum le pai sila dingin na nuntakna buppi ap na hiam? Ahih kei leh Jesu sila dinginah na nuntakna ap na hiam? Cinah nunginah question dotna ahi hi. Tua cianginah hih lungdamna thu pen, hih gospel pen a thu tawmah hong piang tawm hi loin, Lai Siangtho sungah kamsangte tungtawninah Pasian inah a ciamsa thu hi a, a promise sa, a ciamsa thu hi-in, tua pen Lai Siangtho sungah omsa thu, Lai Siangtho lui Old Testament sungah omsa thu hi a, tua pen Jesu Khrist sungah hong kicing hi, thuciam thakah hong kicing hi cinah nunginah i gen hi. Tua Jesu Khrist pen, tua ama tapa, Pasian tapa Jesu Khrist pen leitung ci le sa i lamsangah ahih leh David suan hong hi-in, ahi zongin a Kha Siangtho tawh kisai-ah ahih leh Pasian tapa hi a, Jesu Khrist pen khat hi-in, ahi zongin a pianzia nih nei inah, Pasian tapa pianzia le Pasian pianzia le mihing pianzia nih hong nei hi cinah i gen hi. Tua bek tham loinah i gen inah bang omsuk lai hiam cihleh, Pasian na sep theih nadingin Paul uh inah hamphatna ka ngahna uh pen ko i phattuam nading hi kei, ko i minthan nading hi kei, ahi zonginah hong sampa Jesu Khrist minthan nading, ama min a dinginah sapna a ngah ka hi uh hi cinah hong gen hi. Tua pen ei Lai Siangtho sungah kilek lian loin a Mang Lai Siangtho sungah for his name's sake cinah NIV ah na kigelh ngeu hi. Ama min a dingin, ama minthan nadingin, Jesu Khrist minthan nadinginah sawltak nasep, Pasian nasep, Pasian thuhilh nasep ka sep theihna uh hamphatna pen Jesu Khrist minthan nading hi cinah gen hi. Tua ahih manin ei mahmah zong i nuntakna, ei phattuam nading ciang bek, ei hamphat nading, ei minthan nading ciang bek i nungta hiam? Ahih kei leh i Topa Jesu Khrist minthan nadinginah i nungta hiam? Pasian inah Rome khua a thu-um mite a it mahmah bangin eite zong hong it mahmah a, Rome khua a thu-um mite ama mi dingin a sam mah bangin eite zong ama mi dingin hong sam hi. Halleluiah. Tua pen nungkala Topa kammal a tominah kong kaih kik hi a, tuninah ahih leh Rome a lian 1 a neu 8 paninah 15na kikumsuk ding hi hang. A neu 8na paisuk pah le hang. Rome khua a thu-um mite kiangah Paul inah bang na ci hiam cihleh, Jesu na upna thu leitung mi khempeuh in genbelin nei uh ahih manin tua Jesu hangin Pasian tungah ka lungdamna thu kohbelin ka nei hi. Rome khua a thu-um mite inah a upna thu, Jesu Khrist a upna thu pen leitung mi khempeuh in genbelin nei. Tua genbelin a neihna hangun, tua Jesu Khrist a upna hangunah Paul inah Pasian tungah lungdamna thu koh belhin nei. Hih tangah bangci-in ah leitung mite in ah, leitung mi khempeuh in bangci-in ah tua Rom khua a thu mite upna pen bangci thei hiam cih hong gen lian lo hi. Bangci-in ah kilangkhia, bangci-in ah kithei hiam cih hong gen lian lo hi. Ahi zongin ah kei upna ah tua Rom khua a thu mite in Jesu Khrist a upna thu pen leitung mi khempeuh in gen belhin a neihna a hang uh pen amaute in a nungta le gamtang upna nei ahihna hang hi ding hi. Halleluiah. A nungta le a gamtang upna cih ciangin i upna pen, i upna tungtawna nungta khia cihna hi. James laikhak sungah gamtatna om lo upna a si hi ci. Tua ahih ciangin hih Rom khua a thu um mite in pen a upna uh nuntakpih ahih manin leitung mi khempeuh in thei hi ding hi ci-in ah ken ka um hi. Thu khat in gen lehang, a kam uh tawh Jesu Khrist ka um a cih ciang bek hi loin a upna uh nuntakpih ahih manin leitung mi khempeuh in gen bel a nei hi dingin ka lamen hi. Hong gen to lai leng, tua Rom khua a thu um mite pen bangzah ta in ah kibawlsia hiam cih leh, Caesar kumpipa pen Topa hi a cih kei uh leh thahna thuak hi. Gawngtanna, thahna, hallupna maw a thuak uh hi. Ahi zongin ah tua thu um mite in ah, Rom khua thu um mite in Topa pen, Jesu Khrist pen Topa a nei uh ahih manin Rom khua a kumpipa Caesar pen Topa ci nuam lo uh hi. A telsiam Topa in thupha hong pia hen. A upna uh pen a nuntakna tawh kham ngam uh hi. A upna uh pen a nuntakna uh tawh lei ngam uh hi, pia ngam uh hi. Rome Empire bupi kumpipa Topa a cih kei uh leh thahna a thuak uh hi a, ahi zongin ah hih tengah leitung mi khempeuh in amaute upna gen belin nei ahih manin Rome gam bupi, Empire bupi kumpipa Topa ci loin Jesu Khrist pen amaute in Topa nei-in um uh ahih manin, a upna uh nuntakpih ahih manin leitung mi khempeuh in ah thei-in, leitung mi khempeuh in gen belin a nei hi dingin ka lamen hi. A telsiam Topa in thupha hong pia hen. Tun ei bang ci lehang, American gamah omin Donald Trump bangin ah hong omin le um sam khangin, ahi zong gentehna pakin Donald Trump bangin ah kei Topa hong ci un, nong cih kei uh leh thongkia ding, hong that ding cih thukham thupiak hong om leh bang i cih tam? I nuntakna, i upna i nuntakpih tam? Ahih kei leh Donald Trump bel i kam tawh Topa ci lel ni, ahi zongin ah i sungah Jesu Khrist mah ci ni, hong ci-in ah excuse hong i bawl tam? Tua bang thu bang om zenzen leh ei pawl sungah bangzah in ah Jesu Khrist pen ka Topa hi ci vilvel ngam ding? Thahna ka thuak a, sihna ka thuak a, ahih leh zong ka upna sihpih ngam ning, ka nuntak leh zong ka upna nuntakpih ngam ning cih lungtang mi bangzah in i nei tam? Rome khua a thu um mite Caesar pen Topa hi a cih kei uh leh bawlsiatna, thahna thuak hi. Ahi zongin amaute in ci loin Jesu Khrist pen ka Topa uh ci ahih manin a upna uh pen nuntakpih, sihpih ngam, nuntakpih ngam uh ahih manin leitung mi khempeuh in thei-in gen belin nei ahi dingin ka lamen hi. Tua leh nang le kei leh leitung mi khempeuh in hong theih ding ci masa kei ni. Jesu Khrist na upna, na zi, na pasal, na ta, na sanggam, na pawlpi mite in, na u na nau in Jesu Khrist na upna a thei mah hiam? Zanin zong tawm kong tehkhin a, i upna, Pasian i theihna pen Ama thupiak zuihna tawh kilang. Jesu Khrist i itna pen ama thupiak zuihna tawh kilang ahih manin hong thei ding pen i pasal, i zi, i tate hi masa hi kong ci hi. Tua mah bangin ah Jesu Khrist i upna pen a Grand Rapids sung zong ci masa kei ni. I na nisima na giahpih, na luppih, na nekpih, zingvai na hawmpih na zi na pasal in Jesu Khrist na up lam, na up taktak lam a thei mah hiam? A telsiam Topan thupha pia hen. Inn sungah na upna na nuntakpih mah hiam? Na nasepna ah Jesu Khrist na upna na nuntakpih mah hiam? Na paipaina ah Jesu Khrist na upna na nuntakpih mah hiam? Rom khua a pawlpite in ah Jesu Khrist a upna uh nuntakpih ahih manin leitung mi khempeuh in genbel in nei hi. En leitung mi khempeuh ci nai kei ni. I inn sung bekah, i pawlpi sung bekah Jesu Khrist i upna i nuntakpih ngam hiam? A telsiam Topan thupha pia ta hen. Upna nuntakpih cih ciangin Jesu Khrist Honpa Gumpa a sang taktakten Kha Siangtho ei sung hong teng ahih manin ei pumpi ci le sai deihna banga nungta lo a Kha Siangtho deihna banga nuntak ding hi ta hi. Lam hong lak ding, hong makaih ding, Jesu Khrist lim le mel hong sun semsemsak ding Kha Siangtho ahi hi. Halleluiah. I upna, i pasal, i zi, i ta, i tate in ah, innkuanpihte in ah, i sanggamte in genbel in a nei hiam? A thei uh hiam? Rom khua-a thu um mite in ah Jesu Khrist a upna thu uh leitung mi khempeuh in genbel in nei ahih manin Paul uh in ah tua Rom khua-a Pasian thu um mite hangin ah Pasian tungah lungdamna thu kohbel in nei hi. A lungdam mahmahna Pasian tungah ko hi. Gentehna bangin ah ei pawl GRZBC te Paul uh in ah lai hong khak ding hi zenzen leh bangci in hong khak dingin i um maw? GRZBC sunga thu um mite aw, na upna uh leitung mi khempeuh in genbel in nei ahih manin Jesu hangin Pasian tungah lungdamna thu kohbel in ka nei hi a ci tam? Ahih kei leh na upna, Jesu na upna thu na innkuan sung nangawn ah kilang zo kei hong ci tam? Na nasepna ah kilang zo kei, na zi na ta tungah, na pasal tungah kilang zo nai kei hong ci tam? Jesu Khrist a um taktak i hih leh i upna i sihpih ngam ding zong kisam a, i nuntakpih ngam ding zong kisam hi. Na upna hangin Jesu Khrist na nial kei leh thahna thuak ni teh cih thupiakna om leh zong ka Topa nangmah hong ci ning cih ding kisam hi. Tua lungtang neih ding kisam hi. Tua om kei leh zong Jesu Khrist ka uppa hangin ah ama deih bangin ka nungta ding hi cih lungtang zong kisam hi. A telsiam Topan thupha hong pia hen. Paul in ah ei tung, ei GRZBC pawlpi tungah lai hong gelh bang hi leh, kei upmawh Pasian thu an duh tui dun duh nai kei uh teh, dangtak nai kei uh teh hong ci-in ah hong mawhsak dingin lamen ing ei. A telsiam Topa'n thupha hong pia hen. Tua ahih manin i kam pana um ing i cih leh i gamtatna in zong i upna a lah kul hi. A neu 9na le 10na ah, ama Tapa hangin lungdamna thu ka lungsim khempeuh tawh hilhin, a na ka sep Pasian in hih ka thugente a man taktak ahihna thu hong thei hi. Thu ka nget simin note ka hong phawk tawntungna le ama deihna ahih nak le khatvei teitei ciangin note kiangah ka hong pai theih nading ka utna thu Pasian in a thei hi. Paul in ah tua lungdamna thu, tua gospel pen, tua good news pen, tua lungdamna thu pen a lungsim khempeuh tawh hilh cih kammal hong gen a, lungsim khempeuh cih ciangin a nuntakna buppi sit lo a, tua gospel adingin, tua lungdamna thu adingin ah kipia ahihna a genna ahi hi. A neu 10na, thu ka nget simin note ka hong phawk tawntungna le ama deihna ahih nak le khatvei teitei ciangin note kiang kong pai thei Pasian in a thei hi. Ka utna, ka pai ding ka lunggulhna Pasian a thei hi ci. Tua ahih ciangin a laikhak laitakin a utna lungsim, Paul in ah Rome khua a pai ding a lunggulhna khatvei teitei ciangin Topa deihna ahih leh khatvei teitei ciangin kong pai nopna thu pen Pasian in a thei hi ci. Tua bek tham loin ah thu ka nget simin ah note kong phawk tawntungna zong Pasian in a thei hi ci. Paul pen ei tawh kikhaisa pian kai ve. Bang hang kikhaisa ka hiam cih leh, ei bel ei mimal ading nangawn, innkuanpihte ading nangawn, pawlpi ading nangawn thunget ding hamsa sa. Nget thadah. Ei mimal ading nangawn, innkuanpihte innkuan ading nangawn, pawlpi ading nangawn nget thadah. Ahi zongin ah Paul in ah ka thunget simin note kong phawk tawntung hi ci. Rome khuamite kiangah tawntung, kong phawk tawntung hi. Rome khua pai nai lo a theih bel pawlkhat om hi. Rome khua ah Khristiante pawlkhat om hi. A theih, ahi zong a theih lo zong tampi tak, Khristian tampi tak om hi. Tua Rome khua a pawlpite adingin ah, Pasian thu-umte adingin ah thu a nget simin ah phawk tawntungin ngetsak den hi. Ei bel ei mimal ading nangawn ngen zo lo thei kha lai maw? Hih in bang gen hiam cih leh, thunget pen thangah le thangah loh tawh kisai loin Pasian thu um kha ding i cih leh thu i nget pelmawh kul hi. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh i Pasian, i Honpa, i Topa, i Kumpipa tawh i kiho det kul hi. Nungah kong gen mah bangin nupa khat kiho vet loin ni thum sung omin na om le uh cin na innkuan zingvai kihawm thei lo ding hi. Tua mah bangin i Topa tawh, i nuntakna nak ahi i Topa tawh nisim in i kiho ding kisam ahi hi. Halleluiah. Kei zong kisuang pianpian kai ve. Hih tengah maw, bang hiam cih leh leitung mi khempeuh ading nangawnin thu ngen zo den lo i cianga, ahi zongin ah Paul in ah a theih ngei loh, a muh ngei loh a Khristian pihte ading nangawnin thu ka nget simin kong phawk tawntung hi ci hi. Tua ahih manin nang le kei zong Jesu sungah sanggam u le nau khat i hih manin i thunget simin i kiphawk ding kisam hi. Halleluiah. I thunget simin i kiphawk ding kisam hi. Ei a ding a ngen zo lo, innkuan a ding a ngen zo lo cih bang hi loin, i nget det ding pen ut le ut lo tawh kisai loin, thangah le thangah lo tawh kisai loin, thunget, nisim thunget, thunget tawntung pen i Christian life ahi hi. I Christian nuntakna ahi hi. Tukum a Topa tawh kinaih ding, Topa tawh kinaih kum i cih mah bangin i kinaih zia ding, nisim Lai Siangtho simna, nisim thungetna, biakbiak khopna kong cih mah bangin i Christian nuntakna tua thum pen kitangsam tawntung a, ahi pelmawh kul ahi hi. Tua ahih manin nu le pa, u le naute, ka thangah ciang thu ngen ning, tha ka ngah kei le ngen kei ning cih lungtang pua kei ni. Hudik khat, husan khat nangawn hong diksak, hong sangsak kei le ama thu hi. I nuntakna bulpi, i nuntakna nak Topa ahih manin, tua i nuntakna nakpa nisimin a hopih tangtang dingin a tate Topan thupha hong pia ta hen. Thangah le thangah loh kisai lo hi. Hih thunget pen i Christian nuntakna thu um mi khat i hih leh i hih pelmawh kul ahi hi. Ama deihna ahih nak le khatvei teitei ciangin ah note kiangah ka hong pai theih nading ka utna thu Pasian in a thei hi. Khatvei teitei bel visit nuam, pai nuam ahi ve. Rom khua pawlpite kiangah maw, Paul. A neu 11 le 12na, kha thuah note na tha theih nadingun Pasian in a hong piak thuphate hong genpih nuam ka hih manin note tawh kimuh ding ka ut mahmah hi. Tua bang ka cih ciangin kei upna in note hong thakhauhsakin, note upna in zong kei a hong thakhauhsakin phattuamna i ngah tuak theih nading ka deihna ahi hi. I simkhiat Topa kammal tatkip ciat Topan thupha hong pia hen. A painopna a genna ah a hang khat in ah, a hang tampi takte lakah khat in, kha thuah note in ah na tha theih nadingun ah Pasian a hong piak thuphate hong genpih nuam ka hih manin no kiangah kong pai ding pen ka lawp mahmah, ka ut mahmah hi, ci-a gen a. Tua khit tak ciangin ah, tua bang ka cih ciangin kei upna in note hong thakhauhsakin, note upna in zong kei hong thakhauhsakin phattuamna i ngah tuak nading ka deihna ahi hi, ci hi. Tua mah bangin ah pawlpi sungah zong keima upna in note hong thakhauhsak ding a, note upna in kei hong thakhauhsak ding kisam hi. A telsiam Topan thupha hong pia hen. Tua ahih manin nu le pa, u le naute, ei pen Jesu Khrist i upna sungah, Jesu Khrist sungah sanggam khat i hi a, khat le khat sanggam i hi a, tua i sanggamte i upna in a thahatsak, a thakhauhsak mah hiam Topa sungah? Mi pawlkhat in ah a Pasian thu up uh pen ki-umsak lua liang ci ding hi a, in ki-umsak lua liang ahih cianga mi khempeuh hawmthawh ci ni maw? Mi khempeuh hawmthawh ci cianga Pasian thu sungah hat kei teh, tua ci teh cia hawmthawhna kammal bekbek gen pulak ahih cianga tuate pen thahat loin thanem tektek hi. Jesu sungah thahat loin thanemsak tektek hi tua bang kammalte in ah. Tua ahih manin nang le kei upna in eite hih banga kikhawmkhawm, biakbiakna piakhawm a, hih banga hanthotna i kineih tak ciangin kei upna in note hong thakhauhsak, hong thahatsakin Jesu sungah, kha thu sungah note upna in zong kei hong thakhauhsakin hong thahatsak ding ahi hi. Tua pen Paul in ah ken note hong hanthawn ding, hong hanthawn ding, tha hong pia dingin, tua hangin note thahat ding, thakhauh ding ciang ci lo. Note upna in zong kei hong thahatsak ding, hong thakhauhsak ding ka deihna hi ci. A telsiam Topa'n thupha hong pia hen. A kha thuah ci leng Paul pen sang mahmah ta ding hi. Sawltak, Jesu sila gupkhiatna thu a tangkopa, a nuntakna khempeuh Jesu sungah a phumpa, a piapa hi. Ahi zongin ah amah in ah thu-um mi a sanggamte dang kiang panin ah hanthotna a kitangsap lam, thapiakna a kitangsap lam amah le amah zong kiphawk hi. Amah le amah zong kiphawk ahih manin kiniamkhiat takin ah Rom khua a pawlpi mite kiangah, thu-um mite kiangah, kei upna in note hong thahatsakin, hong thakhauhsakin, note upna in zong kei hong thakhauhsak ding, i phattuam tuak ding ka deihna ahi hi, ci hi. Tua ahih manin nu le pa, u le naute, i upna in ah Jesu sungah i sanggamte a thakhauhsak mah hiam? A thahatsak zaw hiam? Ahih kei leh ei upna in Jesu sungah i sanggamte khawng thaniamsak, thakiamsak i kha hiam? A telsiam Topa'n thupha hong pia hen. Jesu i upna pen kiniamkhiatna tawh i up kei leh, kiletsakna tawh i up khak leh, ei sungah kiletsakna hong om khak zenzen leh i Khristian mipihte pen hawmthawh, hawmthawh, hawmthawh thaphai ding hi hang. Tua bang lo dingin a tate, a pawlpi mite Topa'n thupha hong pia hen. Ken kei upna in note hong thakhauhsak ding, hong thahatsak ding, Jesu sungah hong thakhauhsak ding a kisap mah bangin note upna in zong kei hong thakhauhsak, hong thahatsak ding kisam hi. Jesu sungah i phattuam tuak ding kisam ahi hi. Tua ahih manin i upna thu khatin gen lehang, Jesu sungah i sanggamte a thakhauhsak, a thahatsak Jesu Khrist upna a nei ngiat ding a tate Topa'n thupha hong pia hen. A kiamsak a thanemsak mang ding upna hi lo. Jesu sungah thahatsak, thakhauhsak, Jesu sungah lawpsak, Jesu sungah thanuamsak, Jesu Khrist upna a nei dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Na upna in Jesu sungah na sanggamte a thakhauhsak mah hiam? Na upna in Jesu sungah na sanggamte a thakhauhsak mah hiam? Tha a pia mah hiam? A hanthawn mah hiam? Paul in ah, kei upna in note hong thakhauhsak ding, note upna in zong kei hong thakhauhsak ding. Ei i kimuhkhop ding, no kiangah kong pai ding ka utna pen, note in zong hamphatna, Jesu sungah ngah ding, ken zong hamphatna ngah ding ka deihna hi, ci hi. Tua mah bangin eite zong hih banga Sani ni, Nipi ni te ah biakpiakna i piakkhopna pen khat le khat tha kipia a, Jesu sungah a thakhauh semsem ding ahi hi. A telsiam Topa'n thupha hong pia hen. Rom a neu 13na ah, Khrist sungah sanggamte aw, Gentile midangte lakah thu um mi ka ngah mah bangin note lakah zong ngah ding lametna tawh note kiangah pai ding tamveipi ka gel zel hangin ka hong pai theih lohna thu nong theih ding uh ka ut hi. Gentile midangte lakah thu um mi ka ngah mah bangin Rom khua sunga om mite lakah, Gentile-te lakah ahi zongin thu um mi ka ngah ding utlua lamen ka hih manin note kiangah pai ding tamveipi ka gel hangin kong pai theih lohna thu na theih ding uh ka ut hi. Pai thei nai lo. Ut mahmah, Rom khua ah pai a, gupkhiatna thu a gen ding, lungdamna thu a gen ding, ut mahmah, lawp mahmah. Ahi zongin ah tamveipi a gel zel hangin ah pai thei nai lo. Khat veivei ciangin ah Satan in ah khaktan ahih manin Paul pen a hawhnopna khuate ah hawh thei lo hi. Khat veivei ciangin gentehna in ah Thessalonica masa a lian 1 a neu 17 pan 20na ah Paul le a pawlte pen Thessalonica khua hawh kik ding lawp mahmah gelgel uh napi in ah hanciamciam napi in, ahi zongin ah tua Thessalonica a hawh theih loh nadingin ah Satan in ah khaktan ahih manin hawh thei kik lo uh hi. Ahi zongin ah hih Rome khua ah a hawh theih lohna a hang pen Satan in a khaktanna hang hi loin, Rome khua ah a pai ding tamveipi a gelzel hangin ah a pai theih lohna a hang pen Rome a lian 15 panin ah, Rome a lian 15 a neu 15 panin ah 33na ah tua sungah a kicingin ah om hi. Ken hong tomlak ziau ning inla, tua sungah a pai theih lohna a hang pen Macedonia gam le Greek gam a sunga om pawlpite in ah tua Jerusalem khua a om mizawngte huh nading sum pia ahih manin, tua sum pen, tua huhna sum pen Corinth khua panin ah Jerusalem ah a puak dingin a pai masak ding kisam ahih manin a pai thei, a hawh thei nai lo hi. Amah in a genna ah tua Jerusalem khua ah tua Macedonia gam le Greek gam sunga pawlpite in ah tua Jerusalem khua a pawlpi thu um mite, mizawngte huh ding sum a piak pen a puak khit tak ciangin ah Spain gam ah a pai kawmin ah ban ding, Rome khua ah ban ding a lunggulhna a genna Rome a lian 15, a neu 15 panin a 33na om hi. Ahi zongin ah a lamdang mahmah pen Jerusalem a tun tak ciangin, tua Jerusalem ah tua huhna sum puakin ah a tun tak ciangin ah a man lo thu tawh kimawhsak ahih manin biakinn sungah Paul kiman hi. Sawltak a lian 21 panin a 28na sung bup i sim leh tua sungah a thongkiatnate hong om a, mawhsakna tawh, thuman lopi in mawhsakna tawh Jerusalem khua uliante in ah Paul Jerusalem khua ah biakinn sungah hong man uh a, Rome khua ah Caesar mai-ah, kumpipa mai-ah thusitna thuak dingin Rome khua ah thongkia mi in ah va tung a, tua bek tham loin ah gupkhiatna thugenpa zong hong suak hi. A telsiam Topa'n thupha hong pia hen. Rome khua ah a tun dan pen ama lamet bel Spain khua ah a pai kawm, Spain gam ah a pai kawm in ah va bang ding cih a lametna hi a, ahi zongin ah a geelna hi a, ahi zongin ah Jerusalem ah tua huhna sum puak in ah a pai tak ciangin tua mun ah a man lopi mawhsakna tawh kiman ahih manin Rome khua ah thongkia mi in va tung a, tua mun santak ah zong Topa deihna mah om in gupkhiatna thu, lungdamna thu mah gen veve hi. Tua pen Sawltak a lian 21 panin ah 28na bup sungah om hi. Amah i geelna, amah i lunggulhna bel nuamtaka va bang ding, nuamtak va tung ding cih hi a, ahi zongin a man lopi in ah kiman ahih manin Rome khua ah thongkia mi in ah va tung a, a thongkiat kawm mah in a lunggulhte tungah gupkhiatna thu mah gen thei veve in Topa'n lampi honsak veve hi. A neu 24 le 25na ah i tawpna dingin ah, Nuntakna sang mite le nuntakna niam mite, mipilte le mihaite, a kuamah peuh ka huh ding ka tavuan ahih manin Rom khua a om note tungah zong lungdamna thu hilh ding ka lawp mahmah hi. I simkhiat Topa kammal tan kim ciat Topa in thupha pia hen. Mi khempeuh tungah tua lungdamna thu, Pasian kiang pana hong pai tua lungdamna thu, tua gospel Jesu Khrist thu pen amah in a hilh ding, a gen ding ka tavuan hi, ci hi. Tavuan cih tak ciangin ah mawhpuak cihna hi. Ka mawhpuak hi, ka hih pelmawh kul, ka gen pelmawh kul, ka hilh pelmawh kul hi a cihna hi a. Tua ahih manin ah Rom khua a om note tungah zong tua lungdamna thu hilh ding ka lawp mahmah hi, ci-in ah Rom in ah, Paul in ah gen hi. Hih tengah nuntakna sang mite, nuntakna niam mite, mipilte le mihaite ci-in a gen a. Tua in a deihna in bang hiam cih leh, mi khempeuh in Jesu Khrist lungdamna thu pen a kitangsap lam hong genna ahi hi. Halleluiah. Na pil a, na sang a, na niam a, na hai a, na hau a, na zawng zongin Jesu Khrist hong puak lungdamna thu pen na nuntakna kisam hi. Tua shalom, tua Pasian kiang pan hong pai daihna, Pasian kiang pan hong pai nopna, Pasian kiang pan hong pai hotkhiatna, lungdamna thu tawntung nuntakna na ngah nadingin kisam ahi hi. A telsiam Topa'n thupha hong pia hen. Na mawh pen zongin, na khial pen zongin, tua lungdamna thu in hong ban zo veve ding hi, na lunggulh nak leh. Mi khempeuh in ah Jesu Khrist hotkhiatna kitangsam a, nuntakna sang mite na hi zongin, nuntakna niam, a tual niam pen ah na om zongin, na pil pen zongin, na hai pen zongin, na zawng pen, na hau pen zongin, Jesu Khrist hong hotkhiatna thu pen mi khempeuh in kisam hi. Nang zong na kisam hi. Nang mahmah in zong na kisam hi. Pasian hong hehpihna hangin mawhmaisakna mi khempeuh in kisam hi. Nang mahmah in zong na kisam hi. A telsiam Topa'n thupha hong pia hen. Tua ahih manin nu le pa, u le naute, Jesu hong hotkhiatna le Jesu Khrist mawhmaisakna nang kisam na hih manin, tua mawhmaisakna a tang ngiat dingin ah Kha Siangtho in i nuntakna mimal kim tungah na hong sem ngiat ta hen. I vektangin Topa i zahtakna in ding.